pinakaenot sa Rinconada. Poon kaidto sagkod ngunyan. Minaanduyog sa mga namamanwaan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotoohan an sinasarigan. Ini na an bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga, Radyo Ronda. An maogmang kairiba, madya na. RPN, Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member, Kapisanan ng mga Broad An oras na yan, hatod saindo ni Mister Julio Victor Marlo Sigera, President, Sigera Technological Colleges, Iriga City. Para sa edukasyon de kalidad, Sigera Technological Colleges. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. An porsyon na ini hatod man saindo ni Punong Barangay Weden Salvadora. An programang ini hatod saindo ni Punong Barangay Eduardo Dimaiwag kan Perpetual Health, Iriga City. Para sa bado na ka-bloom sa hamot, prubaran na ang Charm Fabric Conditioner. Charm FabCon, bangong kumaga-bloom. Charm FabCon, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, igwa nin Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm FabCon, bangong kumaga-bloom. Charm FabCon, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine bilib sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mantsa, chocolate, putik, libag? Kaya yan ng Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumi't mantsa. Easy-easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is Pride. All you need is Pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, ikaw ba'y sigurado? Ikaw ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Labanan pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Mula sa number one, Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart. Smart Dishwashing Paste ko. Smart. Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Ganyan pag Smart ang dishwashing paste. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bakterya. Pahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. Number one ko to. Tanggaling-galing mo. Smart Dishwashing Paste. Heavy duty linis bawat pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig, misis. Star Wax, Star Wax, Wax. Kintab na to the max. Star Wax, an number one floor wax. Ugwa nin waterproof formula. Ulaan man nin tubig, balik kintab an salog. Star Wax, Star Wax, Wax. Kintab na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang Unique Toothpaste may Max Protect Formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Help stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique Toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protektado with Unique Toothpaste Maximum Fluoride Protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom Papaya, White Rose Papaya, yeah, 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 yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, yeah, yeah. White Rose Papaya. New White Rose Papaya. Igwa nin double whitening kan papaya extract asin vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Boom, puti ka, White Rose Papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Masakit ba ang iyong ulo at katawan dahil sa sobrang trabaho at iba't ibang stress sa buhay? Sandali, mag-break ka muna. Hindi lang simpleng break, mag-Herbalaya break ka muna. Hinga ng malalim at imasahe ang ulo at katawan gamit ang Herbalaya Liniment Oil. Sa sakit ng ulo at katawan, dito na tayo sa subok na, dekalidad at siguradong ligtas. Herbalaya, amoy na kaaya-aya, sa bawat pahid ay ginhawa. Mabibili sa mga botika at grocery stores sa inyong lugar. Also available in roll-on and cream. An Radyo Ronda, RPN, DZKI Iriga, kaiba an samong mga sponsors, nakikisumaro sa kafiestahan ni Ina, patron kan Kabicolan, Nuestra Señora de Peñafrancia. Boot niyamong pasalamatan an mga minasunod na major sponsors: Holy Trinity College of Camarines Sur, care of Bobby F. Palanca, President, Don Fortuno Street, Santiago Bato, Camarines Sur. The local government of Nabua, headed by Mayor Fernando Simbulan, Nabua, Camarines Sur. Asin uya man an samuyang mga minor sponsors: University of Saint Anthony, San Miguel, Iriga City, Cloud Lagyap, Sea Event Styling, your events, our craft, San Miguel, Iriga City, Hello Mango, Railside Highway 1, San Miguel, Iriga City, Lieutenant Colonel Van Layosa, City Administrative Resource Management Unit, Naga City Police Office, Berlin Street, Santa Cruz, Naga City, Rosemary A. Escobal, San Francisco, Nabua, Camarines Sur, Engineer Elmerhon Athan V. Orbita, Lot 25, Block 3, Cookville Subdivision, San Felipe, Naga City, Caldi's Kitchen, Ateneo Avenue, Bagumbayan Sur, Naga City, Potato Center, Chima Building, San Miguel, Iriga City, Mr. and Mrs. Rodrigo and Editha O. Martinez and family, San Nicolas, Iriga City, Honorable Olpiano Duran Jr., San Miguel, Nabua, Camarines Sur, Montessori Children House of Learning Incorporated, Nabua Campus, care of Leah N. Romero, the principal, San Esteban, Nabua, Camarines Sur, Modern Oriental Home Depot, owned and managed by Edwin Tan, Highway 1, San Roque, Iriga City, Blessed Name of Mary College Incorporated, care of Noemi Marpuri, School Directress, Plopinio Street, San Isidro, Pili, Camarines Sur. Sur. Wincy Trading, owned and managed by Edwin Casili, San Nicolas, Baao, Camarines Sur. Winbro Agrivet Trading, Santo Domingo, Nabua, Camarines Sur. Saint Jude Thaddeus Learning Center Incorporated, West Campus, care of Marinel R. Bagasala, Zone 1, Inapatan, Nabua, Camarines Sur. Municipal Mayor Tomas A. Bucago, Local Government Unit, Sipocot, Camarines Sur. Montessori Children's House of Learning Incorporated, Iriga City, care of Daisy Trajada, San Nicolas, Iriga City. Volume Grill and Resto Bar, San Roque, Iriga City. Sa saindo po gabos, biyayaan lugod kita kan mahal na Dios. Viva la Virgen! Viva El Divino Rostro! Patrona del Bicol, Gran Madre de Dios, se siente la reina de nuestra región. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Be a global achievers with a world-class education and skills. Enroll at Sigera Technological Colleges at Highway 1, Francia, Iriga City. Sigera Technological Colleges offers the following DepEd programs: Senior High School, Grade 11 and 12, Academic Track, Accountancy, Business and Management, ABM Strand, General Academic Strand, GAS, Humanities and Social Science, HUMSS Strand, Technical Vocational and Livelihood Track, Automotive Servicing NC1, Automotive Servicing NC2, Computer System Servicing NC2, Electronics Products Assembly and Servicing NC2, Electrical Installations and Maintenance NC2, Masonry NC2, and Tile Setting NC2. CHED programs: Bachelor of Engineering Technology, BET, Major Automotive Technology, Electronics Technology, Electrical Technology, Bachelor of Technical Vocational Teacher Education, Major Automotive Technology, Electronics Technology, Electrical Technology, Food and Service Management, Computer Hardware Servicing, Bachelor of Technology and Livelihood Education, Major Home Economics, Industrial Arts, Information and Communications Technology, Bachelor of Science in Criminology, Bachelor of Science in Office Administration, Bachelor of Science in Business Administration, Major Marketing Management, Bachelor of Science in Information Technology. They also have TESDA registered programs: Automotive Servicing NC1, Automotive Servicing NC2, Computer System Servicing NC2, Electronics Product Assembly and Servicing NC2, Driving NC2, Heavy Equipments Operation NC2, Heavy Equipments Operation, Wheel Loader NC2. Sigera Technological Colleges also offers scholarship program: Sigera Marching Band Scholarship, Sigera Barangay Official Scholarship, cash discounts. They also accept scholarship grant from Tulong Dunong, CHED, STFA Foster Parent Scholarship, OWWA, Provincial Government, Congressional District, TESDA TWSP, and TESDA PESFA for freshman students. College admission requirements: bring the original high school report card, F138 or SF9, Certificate of Good Moral Character, F137, high school graduate or senior high school graduate, Certificate of Live Birth, NSO-PSA photocopy, Certificate of Honorable Dismissal if transferee, Transcript of Records if transferee, three pieces 1 by 1 picture, two pieces 2 by 2 picture, and five pieces passport size picture and medical exam report. For senior high school entrance requirements: SF9 report card or SF10, Form 137, honorable dismissal, PSA, NSO birth certificate, original, certificate of good moral, and certificate of completion. So, enroll now. For more information, please see the registrar or call 299-2224 or 0921-845-9871 or 0917-883-0109, or visit us at www.facebook.com/SigeraGECS or www.facebook.com. The Sigera Technological Colleges. Enrollment is now going on. Classes starts for school year 2023-2024 is on September 4, 2023. Sa padagos na pag-asigurar na an pirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo and Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na dai na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard asin undersized na mga bakal arog kan kabilya, angle bars, asin iba pa, ta sigon sa mga eksperto, nakabarato ka man sa presyo, alagad dai asertado an siring na mga materyales asin posibleng magdulot pa nin diskuido. Kaya sa Ngo and Sons, an materyales mo nakasunod sa Philippine Standards, de kalidad asin sigurado nasa tamang standards, asin safe an sa imong pamilya. Ngo and Sons, an ngaran na matitiwalaan poon kadto sagkod ngunyan. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Pakinggan ang kasama natin ngayon na nakaranas ng panlalabo ng mata. Hello po! Maaari ko po bang tanungin ang inyong pangalan, ma'am? Ako po si Cecilia de Vera. Ma'am, ilang taon na po kayo? 57 years old na po ako. 57! Pero boses pa lang, eh, tunog 47, ma'am. Ma'am, ano po ang dahilan ninyo bakit napili ninyo ang iBerry at hanggang ngayon ay patuloy nyo pa rin pong iniinom? Ako po kasi ay may diabetes. Narinig ko itong iBerry sa radyo. Nasubukan ko po mga 6 months na dahil sa mata kong nanlalabo. Kasi sabi daw nila, kapag nagka-diabetes, posibleng magkaproblema sa mata. Kaya sinubukan ko. Nang nasubukan ko itong iBerry, ay pagkaganda! Noong mga isang linggo ko nang iniinom, nakatulong naman sa mata ko. Kapag may mga gawain, ay malinaw na paningin ko. Di gaya noon. For healthy eyesight, choose iBerry. Mabibili sa Mercury Drugstore at sa mga suking botika sa inyo. Ahoy! Kidney Care time! Maikwento niyo po paano kayo natulungan ng Kidney Care at yung karamdaman niyo ho. Ako ay si Aida Canlas, 65 years old na ako. Ako ay may karamdaman na hypertension at may bato sa gallbladder. So, nakainom na po pala kayo ng Kidney Care. Ano pong masasabi niyo sa paggamit niyo nito? Sa awa ng Diyos, maganda ang talab sa akin. Simula na sinubukan ko ang pag-inom ng Kidney Care, nawala na ang mga kirot ng aking tagiliran at sikmura. Ako ay lumakas, kaya naman araw-araw na akong umiinom ng Kidney Care. Salamat sa Kidney Care. You care? We care! Kidney Care! Para sa bado na ka-bloom sa hamot, prubaran na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fabcon, bangong kumaga-bloom. Charm Fabcon, damit ay may bango ng sanlibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, igwa nin Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fabcon, bangong kumaga-bloom. Charm Fabcon, damit ay may bango ng sanlibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine bilib sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mantsa, chocolate, putik, libag? Kaya yan ng Pride Washing Machine Detergent. May triple stain away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumi't mantsa. Easy-easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is Pride. All you need is Pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, ikaw ba'y sigurado? Ikaw ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Labanan pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya'y protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Mula sa number one, Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart, Smart Dishwashing Paste ko! Smart, pritong ulam na masebo, plato o kaldero, tanggaling for everyday. Ganyan pag Smart ang dishwashing paste. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bakterya. Pahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. Number one ko to! Tanggaling-galing mo! Smart Dishwashing Paste. Heavy duty linis bawat pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Misis, Star Wax, Star Wax, Wax. Kintab na Wax, an number one floor wax. Ugwa nin waterproof formula. Ulaan man nin tubig, balik kintab an salog. Star Wax, Star Wax, Wax. Kintab na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang Unique Toothpaste may Max Protect Formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique Toothpaste for brushing, para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protektado, with Unique Toothpaste Maximum Fluoride Protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom Papaya, White Rose Papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, yeah. White Rose Papaya. New White Rose Papaya. Igwa nin double whitening kan papaya extract asin vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Boom, puti ka, White Rose Papaya, yeah, yeah, yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Maging handa, may El Niño man o wala. Magtanom nin short gestation o short cycle crops arog kan munggo, mani asin soybean. Gibohon an crop rotation method para makalikay sa mga peste. Magtipon nin tubig uran. Maglaag nin mulch sa palibot kan tanom gamit an ata o bunot nin niyog. Ipa-insure an tanom sa PCIC para makalikay sa pagkalugi, maapektuhan man kan sobrang init an saindong mga pananom. Sarong serbisyo publiko kan Department of Agriculture sa Bicol. Sa Indoy's, may unli drinks, may unli fries, at unli wings. Sus, Ginoo! Indoy's! Enjoy sa Indoy's! Unli wings! Enjoy sa Indoy's! This time check is brought to you by Olimpio C. Nivalio Custom Brokerage, OPC, Unit 206-C, Regina Building, 410 Escolta, Manila. Service offered: customs brokerage, tariff consultancy, trucking, domestic and international freight forwarder, non-vessel operating common carrier. Gusto mo bang maging milyonaryo? Magpadala ng pera at manalo sa M Lhuillier Mega Milyonaryo. M Lhuillier Mega Milyonaryo. Mega Milyonaryo. Mula July 16 hanggang October 15, magpadala ng pera gamit ang ML Kwarta Padala Domestic Sendout at may tsansa kang maging isa sa tatlong masuswerteng monthly winners of 1 million pesos cash each sa M Lhuillier Mega Milyonaryo. M Lhuillier Mega Milyonaryo. See posters and flyers for more details. Per DTI Fair Trade Permit Number FTEB 169907 Series of 2023. Ang lemongrass na napatunayang nakakababa ng blood pressure, luyang dilaw na nakakaalis ng insomnia at bad cholesterol, ampalaya na mabisa sa diabetes, at malunggay na puno ng mga bitamina at mineral. Lahat ng ito at iba pang natural antioxidants pinagsama sa Herbalaya Food Supplement. Alagaan at proteksyonan ang katawan. Mag-Herbalaya Food Supplement araw-araw. Herbalaya Food Supplement, ang 5-in-1 Immunity Booster. Herbalaya, mabibili sa inyong mga suking botika. Mahalagang paalala, ang produktong ito ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Be a global achievers with a world-class education and skills. Enroll at Sigera Technological Colleges at Highway 1, Francia, Iriga City. Sigera Technological Colleges offers the following DepEd programs: Senior High School, Grade 11 and 12, Academic Track, Accountancy, Business and Management, ABM Strand, General Academic Strand, GAS, Humanities and Social Science, HUMSS Strand, Technical Vocational and Livelihood Track, Automotive Servicing NC1, Automotive Servicing NC2, Computer System Servicing NC2, Electronics Products Assembly and Servicing NC2, Electrical Installations and Maintenance NC2, Masonry NC2, and Tile Setting NC2. CHED programs: Bachelor of Engineering Technology, BAT, Major, Automotive Technology, Electronics Technology, Electrical Technology, Bachelor of Technical Vocational Teacher Education, Major, Automotive Technology, Electronics Technology, Electrical Technology, Food and Service Management, Computer Hardware Servicing, Bachelor of Technology and Livelihood Education, Major, Home Economics, Industrial Arts, Information and Communications Technology, Bachelor of Science in Criminology, Bachelor of Science in Office Administration, Bachelor of Science in Business Administration, Major, Marketing Management, Bachelor of Science in Information Technology. They also have TESDA registered programs, Automotive Servicing NC1, Automotive Servicing NC2, Computer System Servicing NC2, Electronics Product Assembly and Servicing NC2, Driving NC2, Heavy Equipments Operation NC2, Heavy Equipments Operation, Wheel Loader NC2. Sigera Technological Colleges also offers scholarship program, Sigera Marching Band Scholarship, Sigera Barangay Official Scholarship, cash discounts. They also accept scholarship grant from Tulong Dunong, CHED, Estufa Foster Parent Scholarship, OWWA, Provincial Government, Congressional District, TESDA TWSP, and TESDA PESFA for freshman students. College admission requirements. Bring the original high school report card, F138 or SF9, Certificate of Good Moral Character, F137, high school graduate or senior high school graduate, Certificate of Live Birth, NSO-PSA photocopy, Certificate of Honorable Dismissal if transferee, Transcript of Records if transferee, three pieces 1x1 picture, two pieces 2x2 picture, and five pieces passport size picture and medical exam report. For senior high school entrance requirements, SF9 report card or SF10, Form 137, honorable dismissal, PSA, NSO birth certificate, original, certificate of good moral, and certificate of completion. So, enroll now. For more information, please see the registrar or call 299-2224 or 0921-845-9871 or 0917-883-0109, or visit us at www.facebook.com/SigeraGECS or www.facebook.com. The Sigera Technological Colleges enrollment is now going on. Classes starts for school year 2023-2024 is on September 4, 2023. Problema an sasakyan mo? Kulog payo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry, amigo, sa Maximus Auto Care Center, an auto mo ayos tolos. An Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nag-aako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin behikulo, kabali an fire truck. I-contact lang an Maximus Auto Care Center sa Nabua, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogbon, Nabua, Camarines Sur, sa 054-884-6509, 0915-096-1993, o sa 0960-563-9766. Email address, maximusautocc@gmail.com. FB page, Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mister Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center, open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilGEPS registered. Sa tahaw kan pandemya, sa ibong kan makukosog na bagyo, asin pag-alboroto kan bulkan, nungka niya kitang pinabayaan. Sa panahon man nin pagtios o kaogmahan, an mapagpadabang manto ni Inang Peñafrancia, danay tang namamatean. Siring man kan satuyang sadiring partido sa Kongreso, an Ako Bicol Party List, katabang na, kasurog pa. Si Siring man, boot nyamong pasalamatan an mga major sponsors kan Peñafrancia Celebration 2023. Romars International Gases Corporation, exclusive distributor of Mars Flame LPG cooking gas refilling plant located at Zone 2, San Juan, Baao, Camarines Sur. Owned and managed by VP Director Elmer Sapugay and Charlie Sapugay. Honorable Mayor Rex Cuba Oliva, LGU Iriga City, Olimpio C. Nivalio, Custom Broker, Unit 206-C, Regina Building, 410, Escolta, Manila, Miss Betsy O. Odavar, Santa Elena, Baras, Nabua, Camarines Sur, Mayor Jeffrey S. Bisenio, Baao, Camarines Sur. Uya man an mga minor sponsors kan amo Local Food and Beverage House, San Isidro, Iriga City, Mr. and Mrs. Salvador and Arlene Espares and family, San Roque Poblacion, Nabua, Camarines Sur, Engineer Jonel Feliciano Jr. and family, Springfield Subdivision, San Roque, Iriga City, Engineer Ariel O. Soriano, San Miguel, Iriga City, A.T. Reyes Salon, San Roque, Iriga City, Father Dan Aguilar, Parish Priest, Our Lady of Fatima, San Isidro, Iriga City, Doctor Lisette Tolete Chuan and Mrs. Perlita Tolete Chuan, Topasugod, Nabua, Camarines Sur, Lucky Best Enterprises, owned and managed by Jenny O. K., Iriga City, Honorable Nestor Andaliz and family, Barangay Kagawad, San Agustin, Iriga City, Architect Lito Florese and family, San Antonio Ugbon, Nabua, Camarines Sur, Botor Store, owned and managed by Mr. and Mrs. Henry Botor, San Francisco, Iriga City, Iriga Metal Forming Incorporated, Highway 1, San Jose, Iriga City, Honorable Eton Paro Balyibar, Councilor, Bula, Camarines Sur, and Dingdong Antioquia Balyibar, Barangay Salvacion, Bula, Camarines Sur, Honorable Ray P. Lacoste and family, Municipal Mayor, Buhi, Camarines Sur, Barangay Kagawad Efren A. Martinez and family, San Nicolas, Iriga City, Christine O. Martinez and family, San Nicolas, Iriga City, past faithful navigator, care of George Lapat, Metrocore Subdivision, Las Piñas City, past District Deputy Eli Pasis, number 28, Mercury Atlas, Monwalk, Las Piñas City. Sa saindo po gabos, Diyos mabalos. Once upon a time in the Philippines, Davao City, A huge shout out to the dance community in Bicol region. The biggest and the grandest dance class fever is now here in Bicol. Catch the Baile Bicol 2023 Street Foundation and Choreography class by none other than Metro Manila's top choreographers, Coach Jigoro Gragasin of Tere and Legit Status Back to Back with Coach Adam Alonso of TPM, both classes for only 450 pesos for early registration and 550 pesos for walk-in participants. Class schedule, September 16, 2023 at 2 p.m. to 7 p.m., Legazpi City. September 17, 2023 at 1 p.m. to 5 p.m., CSPC Auditorium, Nabua, Camarines Sur. September 17, 2023 at 4 p.m. to 9 p.m., Naga City. This is brought to you by the Movement Style Dance Company in partnership with the Naga City Dance Life, Nabua Dance Academy, CSPC Performing Arts, Level Up Performing Arts Studio, G-Style Dance Company, and GRD Dancers and Jasmix Dancers. Come one, come all, let us learn and enjoy the beauty and culture of hip-hop. For more details, please follow and like the Movement Style Dance Company official page, and you may contact Mr. Rodrigo C. Salando Jr. via CP number 0947-850-8966. Galing niya sumayaw, lahat ng mga tambay audience sumisigaw. Wow! Ang galing sumayaw. Too sexy for my love, too sexy for my love, love's going to leave.